Iya kongka makkunrai, barakka iya. Iya kongka makkunrai okko mattampu, hamil. Ko nadapi i patampula tamputta, setiap mau tidur berwudu. Setelah berwudu, takiringangi Fatihah Nabitta ciceng, kemudian empat ulama ini. Tapatungkakangi. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, takiringangi Fatihah. Syekh Ahmad Ar-Rifai, kemudian Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, kemudian Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya ko jaji anakta, nasalama mo jaji, sirewa-riawana mancaji tau panrita, sitanre-tanrena mancaji wali. Tapi ko meki matinro ko wenni, tabacangi Fatihah tai limaewe, Nabitta siba empat wali kutub. Kemudian takkatenni wettatta tasappuru ilayawa. Eh Puang, talengngi barakka iya na engkai utampu e, turu pada toha barakka engkai talengngi tau panrita eppa e. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. La haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena to malebbita, Bapak Imam, tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu majelis taklim, dan seluruh tamu undangan, terkhusus sahabat-sahabat dari Nahdlatul Ulama, adik-adik dari Ansor Banser, dan adik-adik mahasiswa UKN beserta seluruh pejabat pemerintah yang sempat hadir, terkhusus lagi kepada panitia pelaksana, seluruh jajaran panitia yang sudah bekerja semaksimal mungkin pada acara ini. Alhamdulillah, mudah-mudahan iya wenniwe engka dua tellu paddissengeng weddingngi lolongeng, na wedding mancaji bokong temmawari untuk moloiwi kampong ajjancengenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba kehadiratta maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae, de laing akkatta nennia minasa untuk makkuraga pekkui carana nawedding tattamba parissengengnge ri lalenna agamae, nawedding mattugengkeng teppe'e ri lalenna aleta maneng, nawedding engka ipaddupa, nasaba yasengnge teppe sitongenna tellu. Naleppakengngi lilla nasaba lapaleng, nattokengngi ati nasaba keyakinan, natettongengngi lanroale nasaba pangkaukeng. Iyaro Isra dan Mi'raj e, sitongenna Nabitta memang ipalaleng penni, tapi itu Rasulullah ada dua. Ada ruhnya Rasulullah yang disebut dengan Nur Muhammad. Makanya salawat itu lokko Nabitta dua rupa. Engka salawat bentuknya fi'il madhi, ada fi'il mudhari. Makanya kita pakai sallallahu ala Muhammad, itu sitongenna salawat Nur Muhammad. Magi nakkeda sallallahu ala Muhammad, tania Allahumma salli ala Muhammad, nasaba depa najaji ale mallahirenna Nabitta nisalawaki memang okko malaika. Itu intinya. Makanya Nabi Ibrahim, Nabi Adam, Jibril, pura memenni massalawa lokko Nabitta, padahal depa najaji watakkalena. Nappai nurnya jaji. Iyanatu ampai Nabitta makkedai pattarekae, nabi pammulang ri hakikie, tapi alena paccappureng ri laherengnge. Nah, dari situlah sehingga semua nabi itu berselawat. Tapi de ubahas iyaro karena malampe ko salawatna Nabi. Yang saya ingin tekankan, makkeda iyaro sitongenna ale malebbina Nabitta itu diperjalankan ruhnya dengan jasadnya. Magai, iya makkokkoe sudah bisa dibuktikan. Iyaro HP-ta narekko mapvideo call ki, okkui Mekka tauwe, kemudian kita video call, de nagenna 3 detik sudah bisa tembus ke Mekah. Degaga kabel, cuma layar. Gitu. Jadi Isra itu sudah ilmiah. Bisa. Ya Gurutta Sada, Pak, saya punya, saya harus ceritakan ini. Saya punya orang tua yang istilahnya saya bersilaturahmi dengan beliau. Aga narampe, makkeda iya tu Gurutta Sada walli memetto. Nasaba wettukku naseng menre Mekka, siruntu'ka okko yolona Ka'bah. Tapi iyaro Gurutta Sada, alena pelepasan jamaah haji di Kabupaten Wajo. Na kita kloter terakhir. Na de najokka Gurutta, monromi. Tapi sanna lettuka Mekka, uruntu Gurutta matawapa. Wettunna uruntu pertama naseng makkeda, "Ai, tania Gurutta, ya pada-padami tappana." Tapi iyaro wajujue napake persis sama dengan baju yang dia pakai pelepasan. Sehingga hari kedua siruntu si. Jadi nakkalengi, naludungi cicci peroso'na, nappa napampeangngi Gurutta. Nalengngi cicci peroso. Na kadang ka cicci tala tapake. Napake Gurutta. Kemudian dia melanjutkan tawaf. Kemudian tiga kali dia ketemu. Kemudian setelah itu tidak ketemu. Senna rewe lo Belawa, karena orang Belawa, makkutana. Makkeda menre memang gi Mekka Gurutta. Nasai de, tuli engka mui mappengajian okko Masjid Raya. Naseng laba itu ciccikku. Tapi metto miro napau, laba itu ciccikku. Wasengngi alena engka ko yolona Ka'bah mattawapa. Katellu ka siruntu, na persis pada. Akkeda dania. Saba engka lemmoi mappengajian ko wenniwi malam Jumat, makkedai taroni. Meka tanaiwi makkeda engka ga kembarna Gurutta ko Mekka. Jadi nasuro molli Gurutta mabbaca doa salama, pa pole Mekka. Jadi natungkai metto makkeda kesempatanna mani ba Gurutta, yang penting engkaki hadere. Nah, senna hadere Gurutta, tuliami ro ciccinna naperhatikan. Nasa iya kongke napake alena tongeng, iya ko degaga berarti tania. Pas lettu no pole kotoe, nalala tamo ko bolana, nasubbui Gurutta limanna, ku yawana sarubenna. Pas sillempu, nauddui Gurutta ciccinna, nappa naleng, kadale ciccimu, demu ikhlas malenga. Jadi pas tudang, dan dari beliau itu dikasih tahu, aja namupaui iko namisseng. Kecuali mate ka nappa wedding mupau. Itu ulama kita. Makanya santri-santri itu harus tahu karamahnya Gurutta. Peristiwa Isra dan Mi'raj, Gurutta lagi Saada, manessa tennia nabi, tapi itu bisa bolak-balik ke tanah suci. Apalagi Nabitta. Ini kalau kita bicara hakikat. Tapi nulle marajing itu karena sebab dalam sains, saya pernah bicara dengan beberapa profesor. Ternyata, iya rokko agamae, Pak Bu, ko laikajiwi, memang malaikat Jibril makkeda, 70 cahaya macciori Korangnge. Wettunna turun Al-Quran, ada 70 cahaya. 35 cahaya okko sayap kirinna malaikat Jibril, 75, 35 cahaya di sayap kanan, dan 35 di sayap kiri. Pas 70. Nah, iya cahaya naruntu'e tauwe makkokkoe baru empat. Yang pertama infrared, yang kedua Bluetooth, kemudian yang ketiga BlackBerry, yang keempat hologram. Nappe eppa. Dan saya akan bahas sedikit ini. Infrared itu memindahkan data jarak dekat. Dari situlah kenapa ulama bisa mentransfer ilmu dengan meletakkan tangan di dadanya orang. Itu infrarednya Al-Quran. Ini. Makkeda pekko carana. Kita itu punya air. Dokter, ada salah satu penulis buku itu terkenal, Doktor Masaru Emoto. Ada bukunya itu The True Power of Water. Buku kedua itu The Magician of Water. Itu makkeda iya ko engka wae dibacakan zikir, itu tinggal. Dan sel mutiara terbentuk. Kalimat itu nassabari iyaro wae sel mutiaranya terbentuk. Sehingga itu bisa menjadi doa. Istilahnya obat dalam tubuh. Makanya di Jepang itu diketahui bahwa huruf alif sampai ya, huruf hijaiyah, itu menyembuhkan cacar dengan hanya menggunakan air putih. Jadi, iya ko engka anakta nakenna cacar, cukup ambil air putih satu gelas, bacakan huruf hijaiyah, alif, ba, ta, sa, ja, ha, kha, sampai lam alif, amsa, ya, nappa tawerrung iyatu wae. Kemudian bacakan di ubu-ubunya satu kali. Kalau cacar itu tidak ada bekasnya, langsung menghilang. Itu barakahnya itu. Padahal kalau dilihat arti tidak ada maknanya. Huruf hijaiyah itu tidak ada maknanya, kecuali Sayyidina Ali yang memberikan makna. Cuma saya tidak mau bahas, karena itu masuk ke ilmu hakiki. Nanti makanya massanro-sanro. Itu yang bahaya. Kemudian, yang kedua itu Bluetooth. Bisa mentransfer data yang agak jauh. Makanya sebenarnya sentuhan yang penting bisa connect. Iyanatu ampai jabat tangan dengan guru, majjamaki siba tau panrita. Kenapa kita kemudian mencium tangannya? Karena di situ ada berkah. Yasengnge barakka, agaga wedding lette dengan doa. Itu kuncinya. Tapi ulama ya, bukan seperti saya. Saya ini masih ustaz. Makanya tadi dibilang anre gurutta itu belum sampai. Kalau gurutta bisa saja, tapi itu pun berat. Kalau anre gurutta ndak bisa. Kalau anre gurutta itu sudah kiai. Kiai itu persyaratannya tiga. Bahkan ada mengatakan empat. Yang pertama, kiai itu harus hafal Quran dan tahu arti Quran. Tahu kaidah-kaidah Quran. Kemudian yang kedua, minimal 300.000 hadis dia hafal. Yang paling berat itu punya istri lebih dari satu. Nah, itu. Kalau di Jawa, kalau saya ndak tahu kalau di ini. Kemudian yang ketiga, BlackBerry. BlackBerry ini kan komunikasi di bulan. Ko menre tekko ulangnge na melo mabbicara tekko lino itu tidak bisa. Karena energi suara tidak bisa melewati atmosfer. Makanya harus dirubah menjadi energi cahaya. Dan itulah yang disebut dengan BlackBerry. Makanya BlackBerry kita kenal hanya handphone, padahal itu sejenis satu nur cahaya. Kemudian yang terakhir ditemukan hologram. Jadi, ciddimi onroi-onroi bisa berada di tiga tempat. Itu mengajar dengan menggunakan sensor cahaya, namanya hologram. Jadi engka dosen, Pak, mengajar di tiga universitas, padahal dia di rumahnya berdiri. Hanya karena menggunakan hologram. Nah, itu. Jadi sekarang kan ditemukan. Ulama dulu punya itu. Makkeda niga? Coba kita, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle di Mangkoso itu, beliau khutbah Jumat, makkatobbai okko Maros, makkatobba to okko Penrang. Tahu? Kenapa bisa ketemu? Nasaba muridna ko Penrang, alena wiccangengngi sandala'na gurutta massu. Iya tosi okkoe Maros, alena tosi duppai gurutta, nasuro menre ko masigi'e. Tapi setelah pulang ke pondok, masing-masing ketemu ini santri, aga naseng? Kanja pakatobbana gurutta na ko Maros. Tappa makkeda ro ko Penrang, aja mabbelle. Nasibawa ka ona ko Penrang. Berdebat ini santri, masing-masing bertahan. Nasai de, kemudian menghadap ke gurutta, memberanikan diri lao siruntuk gurutta. Natanai gurutta, aga natanaiang? Cidi pappakutanana. Makkeda, "Puang, engkaki gare makkatobba ko Penrang, engkaki ona ko Pangkep, Maros?" Aga nasa gurutta, "Iya ko iya muita, iya memang tu, aja na mappangewang." Itulah ulama kita. Makanya, iya ko nappunnaiwi tauwe Korangnge, maka cahaya itu akan datang, cahaya Al-Quran itu akan masuk, dan orang bisa melihat sejauh apapun. Makanya ulama dulu itu tembus pandangannya. Kan makkomi itu. Tapi saya ajak kepada seluruh penghafal Al-Quran, anak-anak kita yang menghafal, Al-Quran itu harus dimiliki. Ya, ko meki mappunnai Korangnge, baca di dalam sholat sunat sampai hatam. Itu kuncinya. Aja nibaca nemi ko to mancaji imang. Jadi, sempajang sunnaki, kemudian tapatemma'i Korangnge dalam sholat sunnata. Itu simaan Allah. Bukan untuk manusia. Ya, ko purani patemma Korangnge, minta kepada Allah supaya Al-Quran itu kita bisa miliki. Iya ko imam makkuatu, Pak, pole laleng bacana lao saliweng. Engka tu imam okko mi tigerro'na lao ko timunna. Itu. Kemudian imam itu berat. Magai, saya pernah belajar tasawuf imam di Aceh, itu 1 tahun 8 bulan, tidak khatam. Makanya de' umelo mancaji imam. Saya tuh ndak mau jadi imam. Di pondok saja saya ndak mau jadi imam. Karena berat. Sebab de'na magampang tu, Pak. Cuma de'mi ubahas sih. Magai de' matu gaga melo maju ko. Iya, berat itu. Sitongenna engka modala. Karena di sini banyak penghafal, banyak santri, engka modala walengngi. Natarekakan tai, Pak, 5 tahun tidak dikasih. 5 tahun talellung okko tareka e de' nalengngi gurutta. Saya cuma bersyukur bisa dikasih. Empat hal harus dijaga imam. Yang pertama, aja tolai pintunna makmum. Jangan lewat pintu ini. Mesti lewat pintu samping masuk ke sini. Atau dari sini masuk ke sini. Ya ko engka imam de' to nolai pintunna makmumna, de' natassakka bacana. Dan kuat hafalannya. Yang kedua, imam itu tidak boleh sholat sunat di masjid, harus di rumahnya. Degaga sempajang sunat wedding najama imangnge tokko masigi, kecuali sholat sunat tarwih yang berjamaah memang itu. Untuk sholat sunatnya de' nawedding najama ko masigi. Kenre pale, okki bolana. Kega bolana imangnge? Ini yang di samping. Atau yang di sini. Letakkan sajadah di situ, jangan bergerak, kemudian sholat sunat di situ. Purapi kama pabbangnge nappa kitama. Kalau sudah doa bersama, kembali masuk di situ sholat sunnah. Aga napasenna gurutta? Iya ko engka imam pannennungeng iyatu na, namo 3 taummi, naulle pannennungeng makkotu, de' namate iyatu imangnge ko de' nasiruntu nabitta. Itu berkat. Itu rahasianya ulama dulu. Tapi saya akan buka. Mudah-mudahan karena di sini banyak santri kita yang harus ambil itu. Kemudian yang ketiga, imam itu tidak boleh bicara di tempatnya menjadi imam. De' nawedding mabbicara ko ronrona mancaji imam. Iyatu ampai sujjadang imangnge, Pak, dua lapis. Lapisan pertama itu de' nawedding bergerak. Makanya masjid-masjid lama itu, iyatu masjid toe, masjid yang dulu sekali, yang masih wali yang membangun, biasa tu lihat keramikna tujunna sujjadanna imam. Biasa engka keramik ko tu lihat warnana. Untuk tempatnya sajadah imam. Karena mihrab kuncinya begitu. Memang tidak boleh bergerak. Cuma kita biasa kasih satu amblak, tari amblak, nappa tari sujjadang. Dari mana sumbernya? Itu ketika Nabi Zakaria mengambil Maryam. Jadi, maki kisahnya. Ini berkaitan nanti masuk ke Isra Mi'raj. Saya kasih dulu ini modal. Siapa tahu nanti tidak sempat bahas ya, mohon maaf. Jadi, oleh memang dia modal. Iyaro Maryam itu kan masih kecil. Mabiccu mopi niala ko Nabi Zakaria. Iya Nabi Zakaria degaga anakna. Istrinya sudah berhenti haid, sudah menopause. Jaji pajani macarepa benena Nabi Zakaria. Nabi Zakaria pun sudah ubanan, maputeni uluana. Engka nalai anurena napiarai. Masih kecil, umur 6, ada yang mengatakan 6 sampai 7 tahun lah. Nalai, nakibuarengngi kamara bilik, okkui lalenna kamara'na nakibuarengngi mihrab. Onrong massempajang, yang sedikit agak naik, dua anak tangga. Dari situ sumbernya mihrab, itu dua lapis. Nah, okkiro monro dalelena. Jadi, nakibuarengngi Nabi Zakaria dua anak tangga, anurena, nappa napodang. Okkono tu monro ko meko massempajang. Tapi mepo massempajang mutama ko tu. Selesai sholat, keluar. Kalau haid, jangan ke situ. Makanya nappa nalaca pintunna. Jadi Nabi Zakaria itu memelihara gadis, anak gadis, napiara tongeng. Nasaba nalacaka pole saliweng. Nappa lena parikantongi goncinna. Jadi ndak dia biarkan keluar. Kemudian jendela tertutup, ndak ada terbuka. Nappa Nabi Zakaria itu iyami nabukkai ko napatamangi anre nurena. Saking tingginya cara penjagaannya itu. Iya ko nabukareng hanya untuk kasih nasi. Tapi kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab, ini. Makanya kan di situ, "Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria." Kullama dakhala alaiha Zakariyal mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria koro ilalenna onronna Maryam massempajang, mihrabnya, apa yang dia temukan? Wajada indaha rizqan. Engka dalle anre-anre naruntu. Anehnya, makanan musim dingin di musim panas. Pada idi makkeda tania wettu doriang, manengka doriang okki laleng kamara'mu. Na degaga tau bawa, iya makkatenni goncinna. Kan begitu. Makanya dia akan bertanya dalam Al-Quran itu, "Anna laki haza?" Pole kenro iye. Maryam kan diam. Makkeda Nabi Zakaria, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Iyatu agagae langsung napaturu Puang Allah Ta'ala. Nabi Zakaria tidak percaya. Magai? Nasaba makkeda iya nana makkunra-kunrai tania nabi, monro bolaku, ah, tidak mungkin. Bagaimana bisa? Itu. Makanya bertanya kembali, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Nappa makkeda, "Innallaha yarzuqu may yasha bighairi hisab." Nappa takkajenna Nabi Zakaria. Iya Puang Allah Ta'ala ko melo ipakkedalleki atanna dena melalui proses. Terri Nabi Zakaria. Makkeda Nabi Zakaria, berarti tania paddoangenna iya nana itarima, onronna makanja. Ah, nasurana kada, "Assuko kutu nia tama." Maka, "Hunalika da'a Zakaria." Itu. Itamai Nabi Zakaria ko ri lalenna, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab." Mattangangngi tettong Nabi Zakaria massempajang okki lalenna mihrabna, nangillau doang. Aga nillau? "Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Apa yang terjadi, Pak? Mattangangngi massempajang nillau doang, langsung turun malaikat. "Fanadathul malaikatu wa qaimun yusalli fil mihrab." Noi malaika'e wettunna Nabi Zakaria tettong millau doang ri lalenna mihrabna, aga napau malaika'e? "Annallaha yubassyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas solihin." Bayangkan ya, Pak. Makkedai malaika'e, Puang Allah Ta'ala najanci ko anak oroane. Mustahil ko paddeke tau lino, nasaba pajani halanga benena. Tapi karena dia meminta di mihrab, itu tembus ke langit. Iyanatu ampai tau panritata, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, nabagi dua kamara'na, sipue nonroi matinro sibawa keluargana, sipue nonroi massempajang. Kekurangatta idi mega. Engka bolata makanja, WC ipakanjaki, tapi onrotta massempajang degaga tette. Ko deno ko banrena lamari, lari lokki lona kadera. Kata tuda ko kadera, lari tama kamara. Marukka te ko kamara, lokki ko banrena gulukase. Tidak ada. Padahal tempat yang paling bagus kita buat di dalam rumah adalah mihrab. Hanya ditempati satu orang sholat. Makkedai gurutta Syekh Nur biasa, "Jangan masukkan jam tangan dengan handphone, Nak, ke dalam." Engka pajenne'mu mutama, aja muabbicara lino ko ri laleng. Tellu taummi monro iyatu, engka aga-aga napaturungekko Puang Allah Ta'ala tanpa melalui perantara. Iyatu napake tau panrita itu. Gurutta Kiai Haji Maimun Zubair almarhum, saya dapat ceritanya dari muridnya langsung. Aga naseng, dia panggil saya, "Kanda, Kiai Haji Maimun Zubair itu pernah menyumbang ke Kapolres itu lebih 100 juta, hanya dari bawah sejadahnya diambil." Tapi aja takkibua mihrab nasaba melomi runtu dui. Salah-salangi. Makanya imam itu de nawedding mabbicara lino. Iya ko engka tau tanai, bergeser dari tempatmu baru bicara. Saya kembali sederhanakan. Iyaro meraja e, Pak Bu, memang nabitta yolli menre. Tadi masih ada satu ya, baru tiga. Ka de nawedding mabbicara imangnge ko onronna mancaji imang. Apalagi ma-HP, jangan. Katutui mapa massiara langsung mancaji imang. Dia pasang kamera di depan, Allahu Akbar. Jangan. Sapiri oto lagi, ko melo juppang dappa na HP, madari masela-sela lureng. Manessa sapiri okko lino, apalagi ko sapiri melo suri munri, itu bahaya. Tanya imam itu berat, Pak. Kemudian yang keempat, iyaro imangnge aja nasalai masigi'e dua wettu. Ko purai massempajang isya, sibawa pura massempajang subuh. Kecuali dia baca Fatihah sembilan kali. Ini tidak ada dalam fikih. Ini hanya diajarkan dalam tasawuf. Cicalokko Nabitta, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Yang kedua, ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada wassalihin wal malaikatil muqarrabin. Kemudian wa kulluhum awliyaullahu fis samai wa fil ardi fil bahr. Wa khususan ila, tetap pesan ya Pak. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya kongka makkunrai, barakka ya. Iya kongka makkunrai okko mattampu, hamil. ko nadapi i patampuleng tampu'ta, setiap mau tidur berwudu. Setelah berwudu, takiringengngi Fatihah Nabitta ciceng, kemudian empat ulama ini tapattungkakengngi. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, takiringengngi Fatihah. Syekh Ahmad Ar-Rifai, kemudian Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, kemudian Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya ko jaji anakta, nasalama mo jaji, sirewa-riawana mancaji tau panrita, sitanre-tanrena mancaji walli. Tapi ko meki matinro ko wenni, tabacangi Fatihah tai limaewe, Nabitta siba empat wali kutub. Kemudian takkatenni wettatta tasappuru ilayawa. Eh Puang, talengngi barakka iya na engkai utampu e, turu pada toha barakka engkai talengngi tau panrita eppa e. Biasa utanai gurutta Kali Sidenreng almarhum, "Puang, aga isa'na sempajangnge?" Asa isa'na tau makkutanna namolina de to misseng. Gurutta iya. Maka kak de Puang, kaji tau makkeda engka isa'na sempajangnge. Nasa isa'na sempajangnge nak tellumi. Baca, sikkiri, baca Quran, sikkiri, paringerang. Iya mitu isa'na. Iya tu garakangnge naseng memang engka tau de napake. Ko matinroi? Ko isyarat ka de naroko. Tapi makkeda gurutta de tu gaga sempajang tudang, sempajang tetto maneng. Apa namanya tu tudangnge nanawana meto alena tetto. Ruhnya yang berdiri. Itu kede gurutta. Jadi makkedaka, aga pi isa'na, nasaja na makkutennang isa'na. Nangka maneng mokko tu. Makkedaka nangka tau makkeda, makkeda ruttu na bella linrona de gaga nalolongeng ko de nisseng isa'na sempajangnge. Tappa makkeda gurutta, iya tau mabbicara make itu nak tau de nasempajang. Sappami poli. No? Rata-rata itu tau makkeda, makkeda ruttu na bella linrona de gaga nalolongeng. Rata-rata tu de nasempajang. Nappa makkeda gurutta, de nak, iya ku iya jamai sesuai kemampuanmu. Aga prinsipna gurutta, iya ko makkeda, makkeda ruttu bella linromu de gaga mulolongeng, podangngi, makkeda tania ga pe pallolongeng ko kena bellang. Nappa makkeda gurutta, itimbang maka paena, tenri timbang anu de. Iya ko engka mujama engka itajeng, ko de gaga mujama de gaga itajeng. Itu prinsipna gurutta. Yang penting mujamai nak. Iya ko engka kepala desa de gaga laporanna tetap ko langsung itikkang. Iya ko engka mo laporanmu iparessa mo jolo. Makanya Nabitta papassukku nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala dan Rasulullah tahu bahwa tidak ada orang yang sempurna sholatnya. Ko atamo. Magai tellu aga-aga me pakanjaki, paringerang, baca, gerakan. Makanjai paringerang, yallupai senrakan. Itaru makanja bacae, yallupai makkada, "Dua raka gaji ro nak tellu nikah." De nulle babu. Makanya yasengnge khusyuk idi orang biasa awam, ya ko pura lesse taparewai. Ko lesse taparewai. Pada ko to mamotoro, ya lesse calagana palempusi. Amal lao lisunna, itulah yang dikatakan dengan khusyuk. Aja nalesse materru, apa itu ampe dalam tasawuf ada empat. As-salati ma'al ghaflah, yaqdah, hudur, dan ghaidah. Itu empat. Iyanatu maknana inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Makkada, iya ko massempajang intai paleppa pole perbuatan fahsya wal munkar. Kada manengka, mape anu passempajang pacicereng, mape anu passempajang makalasi, mape anu passempajang masekke. Padahal dena anu teko passempajangi. Ah, beda. Iya ko malampe i bacana teko massempajangi, mega palanna. Iya ko makanja i gerakanna, wedding sehat tubunna. Iya ko makanja i paringerranna, naruba akhlakna. Jadi iya tu tellue engka maneng nonri lettu. Makanya ko engka passempajang na toli makalasi to, berarti bacana mi tu makanja, dena makanja paringerranna. Di situ bedanya. Magampang ti tanra, iyanatu nakkeda gurutta maje pe iyanu, nonton kalasi pun tuli passempajang naso, de patunna makanja paringerranna. Engka meto tau massempajang, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kendo nero taro sandalakku, sandalak baru apa yang benar kok? Ar-Rahmanirrahim. Tak goncing alomo gar motoro ke benar kok. Maliki yaumiddin, Allah de napa de komporoku nak boleh benar kok. Massempajang ro. Dan memang engka memang tose, tappa iya pa napparingerra ko meki massempajang, iya pa tuli naganggui. Engka to tu seta pura pi majjene nappa memang tu tauwe. Engka metto, dan itu memang selalu mengganggu. Itulah makanya kita diminta, minta perlindungan langsung kepada Allah. Apa iya setangnge de tulle mewai, wedding satewa tapi sipanrasai. Pada ko engka summi mana lolo. Makkeda meka mewai taro ita. Iya wedding takala tapi maddara-darai. Iya poko tapodangi punana kada taheng jo sumu meka lalo. Dena namarigaga. Kira tu ampai kita mengatakan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu intinya. Kemudian, Nabitta ronna setelah menerima sholat, turun ke Nabi Ibrahim, ketemu dengan Nabi Ibrahim, aga podangngi ko Nabi Ibrahim, aga umpoleang? Ke Nabi sempajang, nasa siaga, nasa 50 wettu. Ke Nabi Ibrahim, masellengengnga Muhammad, ko umma'mu ko najamai. Iyanatu ampai engka kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Nasaba makkeda Nabi Ibrahim, sitengnga amala passidekkaku tarongengngi matu. Engka tu tawata di matu pole ko Nabi Ibrahim tambahan pahala. Kega passidekkana Nabi Ibrahim? Pejje. Pa itu pejje we nillau metto Nabi Ibrahim. Alengnga kesempatan panre maneng sininna atammu mappammulai makkokkoe lettu kiama lino. Diizinkan oleh Allah dengan mengambil garam di dalam, mengambil kapur di surga, suruh ke malaikat Jibril, nappa Jibril memberikan kepada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim menaburkan ke laut. Iyanatu mancaji pejje. Iyanatu ampai ko kitab Ihya Ulumuddin Imamul Ghazali makkeda nigi-nigi tau manre pejje cedde, nappa manre nanre, ko pura manre nanre, makan garam lagi sedikit. Magampang manre pejje cedde. Nasaba paddoangenna Nabi Ibrahim, iya ko nanremui passidekkaku Puang, atammu, maka anugerahkan kecerdasanku kepadanya. Iyatu ampai Pak Bu, Imamul Ghazali nasuroki anre ko jo pejje nappa manre. Karena sedekahnya Ibrahim itu untuk mencerdaskan otak. Yang kedua, tidak nanre. Yang ketiga paling bagus, tidak ada laki-laki yang lemah syahwat yang makan garam baru makan nasi. Tuh berkat. Iya. Pakai angarone ro. Kemudian turun ke Nabi Musa. Dena protes Nabi Ibrahim, makkeda mi assellengengnga. No iloko Nabi Musa. Ah, siruntuk Nabi Musa. Makkeda Nabi Musa, aga umpolea Muhammad, makkeda sempajang, nasa siaga, nasa 50, tappa makkeda Nabi Musa, jolo-jolo Muhammad. Maega iya tu. Ummakku lagi marajae na mawatang malampe umuru'na marejji najama ko seko itu. Apalagi ummakmu. Nabi sadari, weh, de kamma tonga kasi nulle jama. Sehingga makkeda Nabi Musa, enre ko millau ikurang. Nalekko Puang Allah Ta'ala tu, menre Nabitta, ikurangi tonga lima. Noi makkeda Nabitta, ikurangi lima, naseng enre po. Ipallau lisu Nabitta itu. Lima mani. Makkedai Nabitta, lima mani Musa. Makkeda enre po. Makkedai Nabitta, cicanga menre, lima ikurangi. Na lima mani. Iya ko menre ka capu. De seko niro. Matana na. Aga naseng Nabi Musa. Langsung makkeda Nabi Musa, Ahmad Ruhullah. Muhammad Habibullah. Itulah kalimat Nabi Musa yang diabadikan oleh ulama kita. Iya ko menre ipakatobba ko mimbarae, duduk di khutbah kedua, umat Jumat tau e. Tudangi pakatobba ko mimbarae di khutbah kedua, langsung tabacero, takkatenni arota sebelah kanan. Kemudian baca Ahmad Ruhullah, Muhammad Rasul, Habibullah. Magai, iya tu tau itanrai langsung matu ko Nabitta. Ah, iya tu ampai Pak Bu, magi nakkeda Nabi Musa, Ahmad Ruhullah. Iyaro Nabi Musa tuli sipabbicarami siba Puang Allah Ta'ala, de nakkeda siruntu. Apa purai nillau gara-gara iyaro tau 70 e melo tarima kitta napaccio. Tau mawatang maneng, malolo. Makkeda bawako tau 70 Musa, iyaro tau 70 e paccioi untuk tarimai kitta'mu nasaba satu kaligus turung. Tapi iyaro Nabi Musa, laipodangi ko ummana. Makkeda Musa, de umelo tarimai ko de witai puammu. I tapi, naro nakkeda Nabi Musa, eh Puang, melo immitaki. Makkeda Puang Allah Ta'ala, de nulle Musa. Kenapa dia tidak mampu? Karena Nabi Musa dari nurnya Rasulullah. Yawai. Makanya makkeda Nabi Musa, pekko-pekko carata Puang. Yang penting naitai. Ah, berhembuslah angin satu kali, mate maneng te 70 e. Tassela Nabi Musa. Makkeda Nabi Musa, jujur Puang, de usuro ko mpunui. Usuro mappitang elemu. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, de nulle mita Musa ko de namate. Makkeda Nabi Musa, de natu gaga mateppa. Pak mate manenni. Tuoi pe. Napatusi Puang Allah Ta'ala. Jadi iya tu Nabi Musa, Pak, memang dialog langsung dengan Allah. Engka tau millau doang makko tu, eh Puang, karo gaga utane tu ko nanre ya gaga, de tu gaga dalleku idi mitu bawang. Selesai ni makko miro. Maggalung arumpe tu ko nanre balao, lo mana tu boto, pa de na gau poleang. Makkuami tu de ga neko-nekona. Umma'na Nabi Musa iya tu. Makkuaro Nabi Musa, de ga, de na leko-leko. Langsung si langsungnge. Ah, makanya Nabi Musa itu nakkalengi Nabitta. Apa nitai cahayana Puang Allah Ta'ala ko rupanna Nabitta, sehingga dia menikmati itu, sehingga suruh Rasulullah bolak-balik. Degaga keuntunganna Nabi Musa suro mallolisu Nabitta kecuali amiro. Makkada meloka upoji wita na tu ampe makkada Ahmad Ruhullah. Bettuanganna nurmu Muhammad di situ kelihatan wajah Allah. Iyanatu ampe dia nikmati itu. Itu. Hukum itu monro, Pak, Bu. Makanya, tapi nalai deceng. Kene degaga Nabi Musa, Pak, manrasai pabbangnge. Akka 50 memang lao lisu, Bang. Iya. Mau, Pak, ki di pabbangnge nangka Nabi Musa. Turun, turun, turun Rasulullah ketemu dengan Nabi Adam terakhir. Engka Nabi, Pak, termasuk Nabi Yusuf, itu administrasi keuangan negara. Itu profesor administrasi keuangan negara itu, Nabi Yusuf. Nabi Adam itu profesor di bidang tanaman. Kemudian Nabi Harun itu profesor di bidang komunikasi dan lobi. Karena dia adalah mendampingi Nabi Musa ketika ceramah. Pak, itu Nabi Musa, de na lancar batena mabbicara, Pak, pura mo mangawara. Itu anak-anak. Sehingga lidahnya rusak. Makanya doanya itu, "Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli." Itu. Jadi makitu. Kemudian Nabi Idris, ya tosi Nabi Idris, nabi yang muda. Tapi magi na iya istimewa jempui Nabitta. Nasaba Nabi Idris jago ladde maringerrang. Iya ko iya maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, duangngesso duampenni de naleppe paringerrang. Sampai tiga malam itu tidak lepas. Sisennai pabbotting okko ambo'na, sideppe bainena botting paru, pura sideppe bainena aga naseng, lebbi manyameng seddi ko maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala nako sideppe ka baineku. Sehingga dia tinggalkan istrinya untuk mengingat kepada Allah. Aja mo takkoro idi macai baineta. Sitengnga mo tala. Kemudian ketemu dengan Nabi Adam, sehingga agi podang ko Nabi Adam. Makkedai Nabi Adam, napodangi Nabitta, "Fil alamina innaka hamidun majid." Coba. "Fil alamina innaka hamidun majid." Iyanatu nakkeda tau panrite, kongka aga-aga mutaneng, iya ko mupacuru limammu, kanukummu langsung mupakkenna. Aja na dagingnge, kanukue. Nasaba iya kanukue olina Nabi Adam. Iyatu ampai nala te paddissengeng tau matoatta riolo, iya ko minung iya gaga napacuru kanukunna. Degaga racung tu makkanre ko curu kanukunna te nappa ninung agaga. Tu pasanna. Iya to tu barakka'na Nabi Adam. Iyatu ampai nalengi kanuku, makkeda tau panrita iya kongka gaga mutaneng, kanukummu jolo mupagessa, baca Allahu Rahmanur Rahim, nappa mupacuru limammu ko tu tanae ko mutaneng, nappa mubaca tu fil alamina innaka hamidun majid, illoi barakka'na ri Puang Allah Ta'ala, nappa mugetteng limammu. Tette engka muduppa iyatu. Itu pesanna gurutta. Tapi padara mi pake tania padangkang. Kemudian, noi Nabitta, setelah Nabi turun melaksanakan sholat, langsung diperintah sholat di awal waktu. Yaitu Nabitta ipodammi, "Eh Muhammad, tamani subuh e. Tamani subuh e Muhammad. Mubba matanna esso selesai." Kemudian malliwa matanna esso pole ko jujungnge podangi Nabitta tama loroe. Yaitu loroe ka pas ko malliwani matanna esso. Kemudian ketika bayangan lebih panjang daripada bendanya, podangi Nabitta tama sara. Magaribi ko labu maneng matanna essoe, tamai magaribi e. Taddengi bayangan merah di ufuk barat, tamai isya. Jaji pakkuamiro. Yonro Nabitta, tapi masara nyawana Nabitta, magai, nanawai iyaro 50 e. Apa lima mi lettu 17 rakaat. Makanya Jibril datang di hari kedua. Age podangi Nabitta, "Muhammad, bacai subhanallah akka 33, alhamdulillah akka 33, Allahu Akbar 33." Magi na 33, Pak? 33 sikkiri'na, 17 rakaat salat, ditambah 33 menjadi 50. Iyanatu nakkeda gurutta, 50 rakaat itu ada sama sikkiri'nya 33. Ini salah satu versi. Yang kedua juga mengatakan sholat sunat. Saya pas 1 jam. Ya. Kemudian, yang kedua, ini juga masalah. Jadi, iyaro sempajangnge, Pak Bu, memang makkedaka onna tellu. Baca mesti makanja, paringerrang mesti to makanja, garakan mesti to makanja. Pamakkeda Nabitta, engka tu panga kaminang makalasi, pellola kaminang makalasi. Kada sahaba, kega? Makkeda Nabitta, tau minnauwe ri laleng sempajang. Makkedai sahaba, engka kape tau minnau ko sempajangnge? Makkeda Nabitta, engka. Iya nengka tau roko suju de nallempu lekkana, iyanatu panga kaminang makalasi. Tapi kecuali to mapeddi lekka to. Aja na tanu. Itu kan kena peddi lekka ko. Matanra tu to nakenna peddi lekka tuli sappa aliri. Engka pappagurunna gurutta, ko ciaki nakenna peddi lekka, insyaallah. Dua, peddi uttu na peddi lekka. Insyaallah de nakennaki. Aga? Sempajang sunna subuh. Sempajang sunna ko pura bassubu tauwe. Pangupuna alam nasrah dengan alam tara kaifa. Tapannennungeng itu, insyaallah de nakenna peddi lekka. Gitu. Jadi gunanya itu kan banyak. Itu ko kita, Pak Bu, saya baca beberapa itu. Iya ko alam nasrah siba alam tara kaifa ada di kitab Hasinatul Asrar. De namate iya tu te nadapi mangaribi, pappalampe sunga. Yang kedua, dia tidak akan kena penyakit tulang. Itu, ini tu peddi lekka siba peddi uttu. Iya tosi narekko alam nasrah nappa li ila fi Quraisyin, tidak ada musuhnya yang mampu mengalahkan. Degaga tau ko engka tau me majasi paki. Sinarekko qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, nappa qul huwallahu ahad akkatellu rakaat kedua, makkedai pada ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Iyanatu maksudna rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Idi mani kega meta pake. Atau meki gabung. Alam nasrah rakaat pertama sibawa qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua, alam tara kaifa, li ila fi Quraisy, nappa qul huwallahu akkatellu. Alamana. Pabbura peddi lekka, pappalampe sunga, tidak ada orang yang mencelakai kita, kemudian massidekkaki ulaweng pada rajanna lino. Tapi tapakanjaki memang i jolo. Makkeda kama, aga siro? Itu anunya. Jadi, kan ada itu, Pak Bu. Termasuk sholat sunat. Itu ya, Pak Bu, ko loka maccarama barusan begini saya naik mobil. Dan memang saya selalu, ya ko engka panitia jemput ka de ulo. Kemarin ada yang dari Makassar mau jemput, saya bilang dia, ya ko mau jemput ka de ujokka. Karena iya to majjempu e malo lisu. Lojo. Rewesi. Itu susahnya. Makanya saya katakan, enggak. Pada itu, Pak Bu, saya itu diajarkan sama gurutta. Tiga kali saya sudah mau berhenti ceramah. Ketelluna mi paja maccarama, tapi selalu kada gurutta aja. Teruskan saja. Kau harus rubah metode. Istilahnya makkie. Biasa ero, de nurulle pekko carana iyaro narekko loki maccarama, de naccio iyaro ampalloi nawa-nawai. Iya. Makkeda te manusiawi memang, tapi engka carana. Makkeda gurutta dena. Iya ko engka aga-aga nalekko te aja muparessai. Bikin tempat, masukkan ke situ. Aja neko bukai. Suroi tau laingnge bukarakko, istrimu atau anakmu atau keluarga. Aja neko mitai. Apa kapang muitai, mubukai makkeda seko e. Iya ko nolli ko te tappangka iya tu makkeda seko koro. Jadi gurutta itu langsung beritahu, aja mupappisauina, tapi akkibuako onrong. Iya ko engka tau teppuangako makkeda wolliki seko walengngi, aja memang namulo. Itu kuncinya gurutta. Jadi saya hanya berusaha bagaimana bisa selamat dari situ. Pai di Ustaz Sefa tasakamai makkeda tama suruga, iya, tama suruga ko makanjai. Tapi ko masala de gaga yolo tama ranaka. Iya. Jadi jamaah manyameng, meki tuda, meki matinro, tattaki malolongeng. Iya. Tapi ini penceramah berat. Biasa gurutta utanai ka, pekko carana supaya bisa selamat dari sini. Metto tu napasa gurutta, aja lalo nak. Jangan kau tahu. Nasaba kapang muissengi, kada seko e. Nolli ko pemangnge, wah. Seko koro. Pole engkana tali masigi, talipongi koleangnge. Nissa kada, wah, mera raja ko e, de nabatalkan koro. Masede engka cara ko massamangi. Itu yang bahaya. Hanya ulama kita itu mengajarkan kehati-hatian, Pak. Kemudian, rewa kape macede loko sempajang. Makanya, sholat itu usahakangi, Maderri ka tiap makkada, kega mazhab meta pake. Apa, iya ko mazhab, Pak, manessa fikih mi tu. Fikih, tapi nanti kan ada hakikat. Iyaro Imam Tasyafi, tettopi nappa mannia. Iyaro niatna Imam Tasyafi dua. Ada sebelum takbir, ada masuk ke dalam takbir. Iya ko makkadani Allah, di situ dia masukkan niat. Jaji de nallapaleng niatna. Okkomi lalenna katabbere'na taro. Engka to sebelumna mannia nakatabbe, sebelumna katabbe, dia berniat memang. Iya ko de tulle pattuju ladde iko tapatamai laleng annia memenni nappa katabbere. Apa malampe ladde sia tu matu. Allah. Apa engka masigi uruntu, Pak, makkoro. Purana solli naulangi pemeng alena. Nakalasiangnga. Tapi jamaahna nisseng, de nasolli. Tuli nita minasa tania paslinna. Sebab Allahu Akbar. Weh, naulangi pemeng. Magai, marejjingi mappasisumpu, nasaba iya napakewe iya menre. Jaji naitami alena menre mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Jaji kalesse-lesse. Na de tona melo narekko de nasiolo siseng, sitarimaiang. Jadi Allah. Menre. Magai, nasaba engka hadis napake, dalil apa? As-salatu mi'rajul mu'minin. Tapi kega magampang. Kan Nabitta mato makkada, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu," kasiwiangi Puangmu ri lalenna kasiwiammu, yaki ko makkada muitai. Iya ko de mullei, fa illam takun tarahu, iya ko de mullei mitai, fa innahu yaraka, yaki bano makkada naitaka, pada CCTV makkada, "Oh, naitaka," ya selesai. Iya ko massempajang ko cukup bawanno, ita onrong musujuna, Allah, naitaka Puang Allah Ta'ala, selesai. Naitaka roko, naitaka sujud, manyameng iya tu daripada tu Allah. Kuat. Hai. Iya. Tapi saya tidak salahkan, cuma ada jalan yang agak mudah. Ya. Ini mega ni makan. Kemana ni tu kota? Memang siddimi Puang, tapi kenapa bisa ada? Alaki gare katuang, tapannoi wae, tabawa lo ko tangana lapangangnge. Iya ko tangessoi. Pagennai 10 katuang, pennoi manengi wae, tacukuki gare okoro katuang pertama engka ga matesso. Kadang ka jojona, leteki gare lo ko kadua engka toga, engka to. Leteki ko katalu, kato, siaga matesso. Nasa ciddi siaga jojona, lebih 10. Begitu juga hamba ketika sholat, nurullah itu akan turun langsung karena ada yang ditiupkan ke sini. Wa nafakhtu fihi min ruh. Makanya yang wafat itu cuma nafs. Makanya mengatakan kullu nafsin zaikatul maut. Ada satu yang tidak wafat. Kega? Wa nafakhtu fihi min ruh. Itu yang tidak wafat. Makanya orang yang meninggal itu hanya tutup usia, bukan tutup kitab catatan amal. Masih terbuka. Itu kuncinya. Kemudian, terakhir, dapat disampaikan. Magi sempajangi na tuli sitonra, aqimi sholata wa atu zakah. Magi ro, aqimi sholata wa atu zakah. Tettongengi sempajangnge, keluarkan zakat. Kenapa sedekah itu penting? Kenapa zakat itu penting? Sempajangnge penting toh. Ternyata, Pak, iyaro passidakkae makanja. Pak, makkedai pada masigitta. Makkedai Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah." Dalam hadis yang lain, "Man bana masjidan lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungengi istana ki lalenna suruga. Jadi iyatu tau massumbangnge ko masigi e, engka bolana ko suruga. Engkana tau tanaika ko Penrang, "Pak Ustaz, magatosi hukumna ko magala ite massumbang na de nassempajang?" Ya. Massempajang, tapi de nassumbang, makkedaka, "Tette engka bolana ko suruga, engka hotele'na." Naseng namo de nassempajang, dakku namo de, demi natama. Kan makkedami Nabitta ibangunga bola, de nakkeda ipatama suruga. Nah, sholat itu kan kuncinya. Makanya sholat kemudian bersedekah. Magi ni sicaweka, Pak? Engka baca ko sempajangnge berubah gara-gara passidekka. Ye wettunna pole mammeraja Nabitta, Allahu Akbar manengmi. Roko Allahu Akbar, tokko pole roko Allahu Akbar. Tapi kenapa berubah sami Allahu liman hamidah? Makkedai makmungnge Rabbana lakal hamd. Magi nengka ciddi berubah. Itu gara-gara Sayyidina Ali. Pole jokka maddakwah, ada mengatakan dia dari melakukan tugas yang diserahkan dari Rasulullah. Kemudian rewe lao bolana, terri anakna napoleng, Hasan dan Husain, dua anak laki-lakinya. Natanai benena, magi anakta naterri? Naseng maliwasengngi kasi. Onna paele'e na de nanre. Nameni tangesso, nappa makkeda Sayyidina Ali, de apo gaga di, de gaga-gaga ubawa. Aga naseng benena, engka di 6 dirham e, idi nalao melliangngi roti anakta ko pasae. Sayyidina Ali itu mengambil itu uang 6 dirham, nappa malaleng. Dena mabela nasalai bolana, nengka tau duppaiwi. Tudang okko yase'na batue. Aga naseng, "Weh, maliwaseng ladde ka kasi, tellungessoni de wanre. Bantuka e." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde pai. Tellungessoni ade nanre. Iya anakku nappi sipolossoe." Nalengngi di 2 dirham. Nappa nalanjutkan perjalananna. Dapi tengngana lalengnge, engka sitau. Okko yase'na kessi'e. Tudang. Maddareke. Makkeda Sayyidina Ali, "Aga mupigau ko tu?" Naseng, "Weh, maliwaseng ladde ka, de naulle marigaga e. Limangessoni de wanre." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde pai." Sehingga dia lagi sedekahi 2 dirham. Kemudian melanjutkan perjalanan. Pas melo tama pasae, engka tau napatama pasakki bembena. Okko lalenna allona napasisakki limanna. Nasaba okko mani batue sanre. Makkeda Ali, "Maje mengka makotu sesse alemu?" Naseng, "De naulle kasi tahang, nengka je tu bembe melo balu na cia tarale. Na siangessoni je de wanre meni siminggu e." Makkeda Sayyidina Ali, "Maladde pai." Jadi ro Sayyidina Ali masuk beli roti, kemudian dia bawakan ini tadi. Natimpu i napanrei. Iya ko pura natimpu natanai makkeda messoni ga. Naseddepa. Natimpu, natimpu, cappu to mani roti nappa messo. Magi nakkutana Sayyidina Ali makkeda, "Iyaro matu ko engka nasesa iyanaro bawangngi anakku." Tapi cappu. Kemudian Sayyidina Ali, "Memang de, nase bantuka nak, bantuka. Balukang bembe." Nasaba bantu moki itu. Narenreni bembe, natanai siami balukang. Naseng 40 dirham. 40 dirham. Nasaba narenreng, lao jo bolana lapor kasi okko bainena. Naiduppaini okko bainena naseng, "We, bembe tabawa nannami dirham diwalengngi." Naseng, "De, amananami tauwe iye, taddampengika. Iyaro die talengnga e onna untuk anakta, pura wassidekkang." Aga jawabanna Fatimah? "Nalai deceng tabbereng. Iyamitu yappunnai matu ko suri monri. Isalai manemmu yokko e lino." Nasaba anakna Nabitta. Yo puidi kapa ko baineta, hai. Cih, suro lo melli bali telle, melli bale telli pelo deh. Sandala japata lolong ko rewaki. Ko de nala cakat tanga. Kemudian makkeda de, meka jolo bali bembe. Kemudian Sayyidina Ali menarik. Nagettengi rewa pe mametti lo pasae napaccenne nabalui. Ternyata di tengah perjalanan engka tau newa siruntu. Tappai podang. Embo, lepako jolo. No iya te pole untae mappammulai ajena iya bembe naparessa gangka tanru'na nasappuru, nappa soro takkajenna. Makkeda embo, "Pabbellika bembemu." Makkeda Ali metti balu, naseng iyana bembe neneku mopa sappa. Sisi'na makanja ladde. Makkeda Ali metti balu, naseng pabbellika 100 dirham. Aga naseng Ali, de balu. Ko makkitu pe alengnga 200 dirham. Maka Sayyidina Ali de balu. Takkajenna ete. Nasepe ko makkitu 500 dirham mulengnga. Welli 500 dirham, itu sudah harga unta lebih. Maka Sayyidina Ali de balui. Nasa saya minta 600. Maka Sayyidina Ali de balui. Nasa siaga pi memang balukang. Nasa 40 dirham. Coba, Pak. Itu ujian. Iya kapang ko idi hais. Tuli titti mopi. Ih, depa. Apalagi ko pakkalar. Sappa mana kekurangan nagaga? Ya, Sayyidina Ali itu karena memang amanahnya begitu. 40 dirham saja. Makkeda iya te oke pale. Nabilangengngi di nalengngi 40 dirham, nappa napodang. Kada nasaba iya gagaewe malempu kombo, engke hadiahna. Hadiahna bembe. Ala itu. Jadi 600 dirham dialengngi. Iyaro Sayyidina Ali nasio dua iyaro toro die yang kulit itu. Nappa nasappa lao sappa rupunnana. Lettu okkoro na, engka di, lina bembe'mu taralani. Iyatu iyawae 40 dirham alina bembe'mu. Iyatu iyase'e hadiahna bembe'mu. Makkeda made muale nasatania, namusuro mabbalui, bembe'mu topa, ala maneng. Macawe tama wettu loroe, mapperri-perri Sayyidina Ali, tappa yakkatani salangkana, lepa kombo. Muisseng mokka ga? Makkeda Ali de wissengnge, kada mape mubantua. Makkeda tanneng Puang Allah Ta'ala ubantu. Aga naseng, muisseng ga iyaronna millau malengi di 2 dirham okke yase'na bettue. Makkeda de wissengnge, makkeda iya iyatu. Makkeda iya okke yase'na kessi onna, muisseng to? Naseng de, kada iya matu iyatu. Nappa makkeda muisseng ga iyaronna mellie bembe'mu. Kada de, naseng iya mato, masela Sayyidina Ali. Niga iye? Nappa makkeda Sayyidina, niga iko? Aga naseng, saya adalah malaikat Jibril yang diutus langsung oleh Allah menguji keimanan. Tapi Nabitta purai Ba Bilal nassu, nabuka pintu, de nitai Sayyidina Ali karena dia duduk itu dekat dari pas pintu Nabi. Jadi pas massu Nabitta naita rupanna koro tudang. Na Sayyidina Ali de nengka nassebbo dalam sholat selama hidupnya. Dia juga diberi gelar karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya satu kali pun dalam hidupnya. Makanya diberi gelar karamallahu wajhah. Makanya itu selalu ketemu mukanya Rasulullah. Naita Nabitta degaga. Giling Nabitta makkeda, mekkama Bilal, naseng jolo-jolo. Kilo Ali, naseng de wissengngi Rasulullah. Manappa na degaga, makkeda Nabitta jolo-jolo. Aji jo mukama, tajang-tajang. Iyana mancaji dasar, makkeda iya ko puraki bang, nangka memang mopa bere jama lain nangka moko tu tajang-tajang. Boleh menunggu itu. Tapi iya ko tau de nangka nalo masigi aja lalo tatajang, de tu tassempajang. Itu. Kemudian lama Rasulullah menunggu tidak ada. Kemudian Bilal kata, "Qamat. Ada masalahnya, ada urusannya dengan Allah." Kami Nabi tengka urusanna sibawa Puang Allah Ta'ala. Pas pura massempa, pas Sayyid Ali mallalo lao masigie, mempercepat langkahnya, langsung dia mengingat pesan Nabi. "Janganlah engkau berlari ketika engkau terlambat, karena sesungguhnya engkau sudah bersama syaitan." Dia merubah langkahnya kembali, tapi cidi bappa ngillau doangenna. Aja lalo ko tapassebboka. Degaga gunana iya, nasaba iya na tau matoae, nalemmana memetti ro di nennengnge ratuna dirham. Agi podangi, pabberena Puang Allah Ta'ala Sayyidina Ali, alai. 6 dirham dimu mabbereng, nalikko passele Puang Allah Ta'ala langsung. Sehingga dia ambil itu. Tapi de naterro lo bolana, materro lo ni masigie. Nasaba macawe loro. Pas sampai lettu i Sayyidina Ali, roko i Nabitta, nappai majjenne. Aga napo Sayyidina Ali, "Eh Puang, degaga gunana iya dalle e talenga e, 600 dirham secara langsung, ko massebboka ko laleng sempajang." Degaga gunana. De upasiangka iya po pappedalle sibawa sempajang. Langsung itenre ulunna Nabitta, datang malaikat Jibril, "Ya Muhammad, jangan berdiri sebelum Sayyidina Ali masuk." Pas takabbere Sayyidina Ali, kemudian ruku, aga naseng Nabitta, tania Allahu Akbar. Langsung dia mengatakan, "Sami Allahu liman hamidah." Nangkalingai Puang Allah Ta'ala pappujimu Sayyidina. Makanya malaikat itu, "Rabbana lakal hamd." Dari situlah kita makmum membaca "Rabbana lakal hamd." Itu barakahna, Pak Bu. Iyatu ampai tau massidakkai ri lalenna atuo-tuongeng linona, Pak, iyamitu nappunnai. Kenapa itu dekat sekali? Kemudian Sayyidina Ali podang, tembus tu nalekko Puang Allah Ta'ala. Itu ada empat peristiwanya Sayyidina Ali. Tapi saya tidak bahas, Pak, karena sudah lebih 1 jam. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.